Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rampiri hoódde Rampiri elakar Kiyonimo hoódde fara, yíanor maze militari hókumote januarir 8 tarikor din óile goto hailla. Ene mani duijja uggwá bazedde tunor maze bom maijje. Bom maranor zoriya 40 zon manúic bóle mori giyé goi, 20 zon de asé dheñaiya goijje, ar 500 foijjonto gór zali félaiye. 500 gór zali félaiye, eçe asé ki? Buijjó né? Yían izzot lagedde, militari hókumote de asé jet plane loiyóre, Kiyonimo hoódde yíanor maze de asé bom maijje, bom maijje de yíanolla bóliyóre, Kiyonimor doinor yekku adde, uttoror yekku, ar mazor yekku. Inor maze manúic ókkolor gór, 500 foijjonto gór saf gorí zoli giyé goi, en hoiyóre hóbor yían dóri zana giyé en hoór. Tóile mor báiyain, militari hókumote goto hailla 8 tarik januarir din eriye bom maijje de, ibá maze bana sirif Kiyonimor hotá hoiyé de eçe. 40 zon mori giyé goi, 20 zon dheñaiya goijje, 500 foijjonto gór zali félaiye. Yían óilde Kiyonimor hóbor, Rampirir elakar Kiyonimor hóbor eriya. Eçe oinno oinno elakar maze yó yíattún aró beci mubani ókkol gorér militari hókumot, buijjó né? Te militari hókumote hoói di, añára Arkanor zominor meçi dó zali félaiyum. Onora fúinno de hóboror maze, bout báiyain torjoma gorí der de asé. Arkanor gasór fata uddá no raikkum, zomin uddá zali félaiyum. Tuáñra Mog ókkole Arkanor sáiyore Mogor dec banai faribá. Arkanor meçir sáiyore Mogor dec banai faribá. Entezar goró. Yar agottú militari hókumote mariyore sái banai di félaibo, sái banai di félaibo, di félaibo. Hén hoiyóre hoiyé de asé. Ar zeén hoiyé hén militari gorí zaró. Buijjó né? Hono militari thok gorí de no. Moge ziyán ekkán najaiz hamla gorer, yían bekkúnor hotá. Bekkúnor hotá. Ekkán mesal hoi añí onoráre. Ekkán zomin dóro, gura mikká dui tin háni zomin dóro. Yíanolla bóliyore, zominor girós loiyarde ar uggwá dhahaiti, dhahaiti gorí hábele de. Yían loiyore duwá maincór dormiyanor maze de asé insáf di. Insáf karore insáf di. Añára zomin, añí zomin yían, ibár aththú aththú asé bóli insáf di bái. Insáf yían honókkán fáisala no óite, ar uggwá dhahaiti aiyó de asé, zomin yían hári loi zargói. Insáfor honó fáisala no óite, ar uggwá dhahaiti aiyóre tuáñr zomin yían hári loi zargói. Tóile emot keéngori foribo? Fori giyé diyar de, asami duní zonottú miliyóre age zomin yían sómala foribo. Bekkúne hoiba. Fori giyé diyar de, asamittú miliyóre keisor keis asé. Zomin yían sómala foribo, diyánlla keis óiye. Buijjó né? Toi ehón mosala endilla. Arkanor zominolla bóliyore, Arkanor zominor maze militari hókumote Rohingyare jenosaid goijje. Duniyar dhoóñr dhoóñr kraimor kourtor maze insáf soler. Insáf solok. Asami forikká di duní zonor insáf soler, fáisala ettú goríbo. Yá híinore félai. Yar agottí e dhahait Mog ókkole, Mog bagi ókkole aiyóre de asé Arkanore Mogor dec banaibolla hoiyóre dhahaiti gorí hári loi zargói. Tóile emot asami edde forikká ki gorá foribo? Hámaká hoiba, bekkúne hoiba, bekkúnor hotá. Asami edde forikká ki gorá foribo? Age dhahait zennaiye, hé, hók hári loi zargói. Ítalla mukabela gorá foribo. Toi ítalla hoidde mor báiyain, Arkanor zominor keis soler. Rohingyare jenosaid goijje Min Aung Hlaing hókumote. Asami forikká dir keis soler duniyar kraimor kourtor maze. Keisor honó fáisalar agottí ar uggwá dhahaiti aiyóre zomin yían hári loi zargói dóile, asami forikká duní zonottú miliyóre ó dhahait uitaré duñra foribo. Yían bekkúnor hotá, bekkúne hoiba hotá yían. Añí militari thok gorí de no. Halotor uore hóbor de gorá foredde ham yían. Buijjó né? Fice insáfor fáisala zendilla ó, forikká di asami, ítarar fáisala duniyai goríbo. Lekin yar agottí dhahait, iíne dhahaiti gorédde iínore, ítarattú hámaká kabu gorá foribo. Zomin yíanolla keis soler. Tui hon? Mogor ki hók mane dec yíanore hári loibolla? Hári dec, Mogor dec banaibólla? Honó kiyé Mogor mati sán no dibo. Yían Moge zani fariyóre tolla statement laiyóre, Singh Azan laiyóre, añára de asé siyasi plan loiyóre de asé, Arkanor mosola hál goitte sai, yían hoódde. Honó dino Arkanor zomin ítara kobza gorí rakí no faribo, Mogor dec banai no faribo, hókumot solai no faribo. Buzón né? Decóre torki gorí no faribo. Decóre torki goitte duniyai loi leththu gorí ere sóso duri babote de asé tijarot ókkol gorá fore. Agreement ókkol gorá fore. Hín gorí faribo né? Hín dhahait ókkole hone agreement goribo? Bangladece kúli ere hoi diye de na, tuáñra dhahait ókkol, tuáñra loi keéngori añára leththu goijjó? Tuáñra loi keéngori sóso duri agreement ókkol goijjó? Añára gorí no faijjó. Moge tháar faiye, buzón né? Mogor dhoóñr dhoóñr siyasotdar ókkole tháar faiye. Ítalla Moge hoódde, Arkanor mosola, Rohingyar mosola hál no goitte Arkanor mosola honodin hál no óibo. Ítarar loire historically ítarar tammain jong. Mani, history ítarar asé, tariki ki hoó sai asé, Arkanottú duk sói no fari, tara Arkanottú Borma mulukor uzu zab di. Ella Pagoda iyan dhake, Arkan farel mottor Pagoda. Buijjó né? Tóile ére Hind giyé Mog ókkol. Inore bekkunore hókumote lesti gorer en hoór. Tóile lesti gorar mani beci lamba uçe no hoileyo, itarar nozoror maze, hás gorí Borma militari hókumote, aró oinno oinno Bormar nozoror maze hás gorí, Borma koumor nozoror maze Mog diba bana sirif Rohingyar ducmon no, ehón Bormar ducmon boni giyé goi. Onora mumkin age zai dekíba, Mogore zodi Bormar hókumotor tole zodi Arkan táke de óile, Mogore honodino ar chance no dibo. Mogore chance no dibo de yián ebbe clear. Ehón bout Borma ókkole online maze aiyóre hoódde fúnor. Zouraore age no maijjó, age Mogore maijjó. Ehón hoódde, buijjó né? Age no zainleyo, ehón iín cóitane bekkún Mogor de yián hás gorí Borma koume zani faijjé. Bana sirif Borma koume no, oinno oinno koume zani faijjé. Rohingya Musolman hísabe, toi yiánor maze sáñt no dedde, tara sáñt no dile, tara dile no hoór, sáñt no dibolla. Zubane no hoór, tara dile hoór, buijjó né? Toi iín alamote amuya loiyóre buzá za. Toi iín mosola iín bekkún óiye de Mogore sini no fare de Borma hókumote, Bormaye iín aijja de asé tara Mog de asé Bormar ducmon, oinno oinno koumor ducmon de yián, Mog de asé killing kecce de yián. Ítara iín kiyór zoriya zani faijje de hoi fare né? Sirif bana Rohingyar mosola yián loi. E Rohingyar mosola yián loi. Buijjó né? Gom gorí onora añí hoidde hotá iín gom gorí báfi zai lotte mumkin zai. Rohingyar mosola yián loi. Bormar maze yar age Kishingor party, átiyar dóijje de party ba beci mozbut party accíl. Kishingor óite, Keying óite zedukkún party ókkol accíl, Ciyang óite. Hókumotor hélaf tara party ókkol zin átiyar dóijje de tonzim ókkol accíl. Híya híya accíl. Eto bosór fán híine kessú gorí no fare. Bout elaka tara kobza gorí, tara hókumot gorí de asé. Zara Rengun elaka duñijjó tara hoi faro. Hás gorí endilla Keying Pile maze de asé. Kokore mokore hoódde ere militari ende gañthi di roi de tara hókum salai no faitto. Buijjó né, ere Kosule piyene, ítara de asé Keying ókkolor átiyar dóijje tonzim ókkolor monti. Héndilla Kishing piyene to, héndilla Cem piyene to, buijjó né? Héndilla Zegañ elaka to. Tóile ítara eto bosór fán kessú gorí no fare. Sirif ei Rohingyar mosola. Arkanor maze Rohingyare Moge de zulum goijjé de goráiye de yián loi. Aijja fura Borma muluk militari hókumote hoddúr foñsíl. Gura Bormar dec báñgi félaiye, báñgi giyé goi. Tarayo aijja mouka faiyé. Oinno oinno átiyar dóijje de tonzim híine aijja mouka faiyé. Yián mosola hár zoriya, sobob ki loi uçí aiccé de, Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya. Tóile iín hár zoriya óiye, Rohingyare zulum goijjé de yiánor zoriya Allar gozob ai tarar uore foijjé de bazi ókkol. Rohingya komzur, Rohingyare honikka sáñt no dile Rohingyar fúañti Allah asé, mor bái yián. Iín bekkín Allar torfóttu óiye de. Añára onora honó dino Mog iínor diyóre de asé Bormare honó din mari faittam né. Añára nize de mari no farir. Nize de bodola loi no farir. Ziíne mili zuli Rohingyare zulum goijjé aijja tarare tara bazai diye Allah aijja hoddúr nize militari hókumotore. Buijjó né? Mog aijja Moge ki goittó sassó? Buijjó né? Te tala hoidde, ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa boin ókkol. Ó bái, iín añára eddúr tóile, iín bekkún saiyóre, iín Allar torfóttu añára ibá sunari mouka, Allah añára dide mouka ibá. Buijjó né? Boktore Allar diya niyamotore añára kodor goríyore, mumkin añárattu keéngoillé gulamittu azadi faijjum de, keéngoillé añára azadi lottain de, añárar aiyédde Rohingyar mustakbel keéngorí añára bálai gorí faijjum de. Iín añárattu ei mouka ibáttu hásil gora foribó. Allah diyé de sunari bok, ibáttu añárattu hásil gora foribó bazi ókkol. Ze zendilla hoibo houk goi, zendilla goríbo gorók goi. Añára hín furi no faijjum. Arekkán hotá de, ziíne koumor bútore murubbi kuwalaiyóre koumor de asé, óiye de hamanore ziyán hosori dór bazi ókkol. Allar dáráttu tuáñra honódin hári no faribá. Buijjó né? Koumore confuse no goijjó. Koumor mosola koume hál goríbo Allar modot loi. Buijjó né bazi ókkol? Koumore confuse no goijjó. Ziyán duniyai goittó no sar. Ziyán Moge de Bormaiye honó dino gorí no faribó. Yián tuáñra gorí dibálla sor. Yián ki hoi faro né? Dehái ditam né? Yián tuáñra gorí dibálla sor. Moge honó dino Arkanore Mogor dec banai no faribó. Yián tuáñra gorí dibálla sor. Mogor dec banaiyóre Rohingyare Mogor átot tuli dibálla sor. Arkan de Rohingyare, Rohingya zennúa banaiye Arkanor maze hókkor jomaat Rohingyar tonzim, zibáye aijja foijjonto lorer. Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre. Híbare tuáñra tabah de borbad goríbolla kucíc gorór. Híbare tuáñra terrorist mor faibolla kucíc gorór. Ziyán kúlata mangi de aijjó no fare. United Nation de aijjó híyan mor mari no fare. Buijjó né? Ar Moge adde Bormaye eéngorí kucíc gorédde, tará nofarer. Yíanoró tuáñra nize baze de asé, terrorist mor félai félai buli soór. Yían ki bálai gorór bazi ókkol? Yían ki bálai gorór? Onorá dehái dilam de. Onorá aijja foijjonto cók goríba ammazi. Onorár hotátte onorár muora loira koume buzí fare. Hétolla hoóide ó murubbi ókkol, tuáñrar átot fo dóri bazi ókkol, tuáñra ziín gorór, iín bekkún golot, sórasór golot. Nizoré nize dase elan dór kole, zani kole, buzí kole ere, iín dase onorá golot ham iín nogoijjó, koume beci duk fai félaiye. Buijjó né? Koum uciyar ói giyé ehón. Toi koume honó kessú goitté gele tuáñra koum híinoré dase lagai dibolla, mukbiri goríbolla, tabbe boni zogói. Buijjó né? Endilla nogoijjó, bazi ókkol, onoráre Allaye hédayot gorók. Endilla nogoijjó, koumor mosola koume hál goríbo. Onorá meherbani gorí híinor hocori nogoijjó, koumoré konfiyus nogoijjó. Nofaile nize mari táko. Onorár ham onorá gorógoi, onorá goródde yían zodi sóiyi óile, yíanor maze Allaye modot goríbo. Koume onoráre kessú nogorér. Onorár fisá koume nofore. Tuáñra koumor fisá foródde. Buijjó né? Yían nogoijjó bazi ókkol. Allar dórattú hári nofaribá. Rohingya koum beci óile beci zulum hái félaiye. Yahá tok ke añára ahératte jenosaid hái félaiye. Tóile añárar nosibor maze ziyán asé, Allaye añáráre diyé de mouka ibá maze sunar ibá, ibáre añára mani niyamot buli buzíyore, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore añára, añára nizor hók loi buli añára juddo jahad goijjóm Rohingya koume, fura Rohingya koume, óile duniyattú Rohingya koum miti zaga foribó, ar noóile Arkanor zobinor maze Rohingya hoó de ibá uggwá koum, yían Rohingyar de asé motherland buli hoiyóre duniyattú accept gora foribó. Incállah, biiznillah, Allar modot loi. Wa jazakumullahu khair, wassalamu alaikum.